Yo! Usaan na yung motivation song from Demokrata. This is Frankie and Dan Rib. One life, one love cover ngayon. Samtang may ginabuhi, may pagigugma. Yeah! Kaya tayo din. Let's go! Waray-waray kita. Yeah! Danay nagpapakiana, hakalugaringon kay ano nga anhi pa ako ano gud ang rason. Pag matahaaga, may angay nga buhaton kinahang na bumuhat. Ngan magpasalamat, pangaruhing bendisyon ng tanan nga hihimuon. Kita nga mga tao, kadamon obligasyon, nakaong kada adlaw, para kit mabuhi kay dirikit na bubuhi. Para la kumaon, diri mahuhuman. An buruhaton, kung bisan magaan, diri bubuhaton. Diri mo makukuha kung diri aabuton. Buhat pagkiwaharayo panlalakaton. Malipong man malisang atong intindihon. Damo man ang problema, mas damo ang solusyon. Tanan nga pakiana, damo ang eksplanasyon. Durungang kit ini nga kanta aton kantahon. One life, one love. Ang kinabuhi ang tao, ayaw na sarasi. One life, one love. Wait for someone so young. You, Dan Reb. Yeah! Kadamungan na agi, haaton nga problema. Kada usa nga tao may kanya-kanya istorya. Iba-iba nga pagkatao na kung makikilala, may nagpermi masurubon nan may matawa-tawa. Makurang ginagian, malaing pinsaron, mga kakurian nga makurian to sunduro, dilain nga problema. Namula nga istorya, anaabutan kinabuhita nga madrama. Nang danay nakakapinsar na kan maglaim, ngan diri nakit maaram kay kuntikain. Anaton na agian, naangay gud katuan. Minuan susumatan ngan aton tatapuran, ginpinilalagdanay naton nga mag-usahan, gintatangas ang problema. Kung diri na makaya, nahangan na ibaw, bisan makasasala. Kay samtang may ginabuhi, may dapagigugma. Yeah! One life, one love. Yeah! Ang ata na ginagiyan ta, may solusyon. Di rason ang pagbuhi. Yeah! One life, one love. Wait for someone so young. 有人快乐永远都在你左右。 Hino ba ako nga diri perpekto nagtikang ha pamilya, nga diri kompleto 27 na ako, wari lagi hapong plano kay kontento na ako. Yan ang anak kong trabaho, makabulig ga pamilya bisan gutila ang sweldo. Danay gad kinukurian hininga estado, pero kakaroton ko kay kaburuton ng Ginoo. Kumuusa nga tao diri angay magreklamo, ang kinahanglan ko nalabuhaton manigur kada adlaw masulod. Ha akong trabaho pipiriton bumuhat bisan malipong paan ulo. Uhulaton ang day off, adlawan Domingo, magsisimba para magpasalamat ang Ginoo. Ngan kada adlaw nga nabuhi pa ako, nga na ako